You can pose the question. Chene afumu zimene mukuziziwa zija muzizimasula. Oho. Zimene zimakupangisa kuti chakuti mukapanga chakuti icho muzichithula. Chifukwa muuza munthu kuti awa sangakubwera muno zamuuza munthu kuti apereke mbuzi, palibe amene atapereke. Oh, yes. Komano mphamvu yanu ya ufumu mati munthu ukamuuza kuti ukapanga zawo zakuti olo ukabekera pa khomo upereka mbuzi, munthu ayenera kuopa ndoti saberekeranso pa khomo. Chabwino. Imene ndi mphamvu imene ili ndi ndani? Ndifeyo. Inu. Ah. Nde ndifuna mmene mwafotokozeramo mundifotokozereso. Chabwino. Okay, in 3 2 1, tatifotokozereni, a Bridge 2 atabwera mudzi muno anapanga chani ndipo zinakuthandizani bwanji kuti khalidwe limeneli limene mmalipeza mmakomomo lithe? Chabwino. A Bridge atabwera kuno anachitisa msonkhano kwa atiye ndikumati tifuna mafumu tithandizane nawo nkhani yothesa mchitidwe wofalitsa matenda. Nde takhala panja anasankha komiti, ife tinali mgulu anthu a komiti aja. Tasankhidwa ku komiti ija anatiunikisa zofuna kuchita. Ndiye ife zofuna kuchita zija tinamayenda mmakomoso pano machitisa misonkhano ndikumawafunsa anthu zichitochito zomwe zikuchitisa zimene zija, ndi anthu amanena okha mmakomo muja, iyi kuno timasasa fumbi, iyi kuno timalowa kufa, iyi ife timalowa chokolo, ena fisi. Ndiye zimene ife tinaziona kuti oh, zifukwa ziya ndiziti ndi izizi. Ndiye tinayambapo pano kumauza anthu amalangizo kuti iya, zimene zomutani musinthe, zogona naso chisawawa sizoona, kukwatisa ana asanakhwime iyayi. Ife anthu anyangumatani nkumalesa. Ndiye tinapanga malamulo athu kuti amene atapange izizi azalipira mbuzi, amene tingapeze akugonana mwachisawawa mwina wachikulire kukampeza kuti akungwirira mwana azalipira ndalama mwakuti mwakuti. Kutawa tikunena pano ife kuti kuti tine ndalama imene takhala tikuwalipisa anthu opanga ziti. Tinathesa banja la ana osakwana zaka 18 mpaka tinalipisa ndalama. Pano pakuthumba kwathu kuli ndalama chifukwa cha zimenezo. Kwinanso timakhala nkumawunikisa azimayi, timafunsa azimayi kuti nchifukwa chani azimayi matenda akufa chonchi. Ndiyena mana kuti amuna athu akumatisiya makagona kubala chancha. Ndiye tinafunsa kuti nchifukwa chani, ndikumalephera kuyankha. Ndiye azibambo ena amayankha, ah, mwina azimayi wasamasuka. Ndiye ife iso timawuza mbali yakumasukirana kuti inu azimayi muyenera muyesese pano pamusinthe abambo ako anotesani kuwamasukira, muone kuti mwina sikuna satani sakusiyani kupita kuti ukagona kubala ndi akazi ena, kutheka titani tilese moyo wathu yetu. Apo ndi mwani. Chabwino, ndi kusintha kwanji kumene mwakuona Bridge 2 isanabwere m'mudzi muno ndi nthawi imene yabweramo? Kusintha kulipo. Mmene Bridge 2 yabwera tapanga zomwe talongosola zija, ndiye mabanja amene akhala kumva misonkhano yathu ife tikuyendamo, pali mabanja ena asinthika. Panali azibambo oyendayenda, akazi awiri mwina atatu. Panopa tikunena pano tili mabanja ambiri achisanzo olo mutati tikuperekezeni panopa kuti banja ili talisintha, banja ili talisintha, nzotheka. Mabanja ambiri achisanzo asinthika, ndipo lo mmene tikukhalira muzimu tikukhala bwino kwambiri kusiyana ndi kale. Pali zina zimene timachitisa kuti mwina anthu amaonesa mavidiyo mpaka na 10 koloko ya usiku. Ifeyo ngati a Bridge 2 tinapanga malamulo kuti ataonese mali ya 7 koloko atafike na 8 koloko kupita chako atipasa ndalama yokwana 5000. Panopa tine kuti zikondirazi chifukwa choti anaja amati akakaonera video akamabwera ndi musewu awiri awiri, pamenepo kachilombo kakutani akufala iyetu. Tsopano Bridge 2 tu yafika kumapeto. Inu ntchito ya Bridge 2 muzayipitiriza bwanji? Zabwino za Bridge 2 zimene anakuyikani mwa inuyo muzipitiriza bwanji? Komanso ndi chiti chimene muzayikumbukire Bridge 2 project? Oho, ifetu Bridge 2 pamene ikupita kumapeto tinene kuti sitingayisiye chocho. Panopa ife tachitenga ngati chinthu cha umwini wathu kunoko, chifukwa iwo anangobwera kuzatiphunzitsa ntchito tayigwira tokha kunoko, zinthu zikondotani ndikusintha. Ndiye panopa sikuti tingasiye, tipitiriza mpaka kalekale, mpaka ana ena ang'onoang'ono wanso akule ufulu umene watani awupeze nawo adyerere nawo, chifukwa panopa ndine kuti dziko lasintha ndithu ehetu. Oh. Chabwino. Zonjezera zina pali. Ah.